איך בין געווען פון די ערשטע תלמידים אין דער אין דער אידישער שול אין מעקסיקע. פארשטייסט, מען האט געעפנט דעם קינדערגארטן און מען האט מיר אריינגענומען אין קינדערגארטן אין די אידישע שול. און אינטערעסאנט איז וואס איז געווען זייער ווייט פון צענטער שטאט, און מ'איז געקומען א אויטאבוס איז געקומען יעדן טאג אונז נעמען אונז לאזן צוריק, אבער די שטאט איז געווען אנדערש, ס'איז נישט געווען אזויפיל פארקער, מ'האט געקענט פארן מסתמא א האלבע שעה, קומען צוריק און קומען נאכאמאל, איז איך האב איך בין געווען פון די ערשטע די ס'איז אינטערעסאנט ווייל איך מיין אז ס'איז די ערשטע גרופע פון קינדערגארטן בין איך געווען אין דעם אין דעם קינדערגארטן אין דעם נייעם בנין פון דער אידישער שול אין סאן לארענסא 290. איז איך געדענק מיין לערערין זייער גוט מרים טכורניצקי און איך געדענק אזוי ווי היינט אזוי ווי מיינע יארן אין קינדערגארטן זייער זייער אינטענסיוו און מיט גרויס איך זוך א ווארט מיט גוט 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 מיט גרויס פרייד. ס'געווען אלץ אייראפעאישע לערער. ס'איז נאך דאמאלס געווען אלץ דער דירעקטאר פון שול איז געווען פראפעסאר מאיר בערגער, א איד אויסערגעווענליך פון די משכילים פון די יענע משכילים יארן, וואס האט געמאכט א לייט די שול, די שולע האט געמוזט זיין א, ס'איז געווען א טאג שולע, און ס'איז געווען א טאג שולע פארוואס ווייל מען האט געלערנט אידיש, נישט מער ווי אידיש, העברעאיש האט מען נישט געלערנט, און אלע געגנשטאנדן אין ספאניש מיט נישט קיין אידישע פראפעסארן דארטן, אלע אלע לערער זענען געווען היגע לערער פון מעקסיקע, און זיי מיר האבן געלערנט מאטעמאטיק און וואס מען האט געדארפט לערנען גראמאטיק אלס אויף ספאניש, אבער מען האט געמוזט ווייל פארוואס מען האט געמוזט אנפילן און פארפילן די פראגראם פון Secretaría de Educación Pública, איז דאס האט מען דורכגעפירט. מען האט געלערנט יידיש ווי א שפראך, מען האט געלערנט יידישע ליטעראטור, און מען האט געלערנט חומש, פריער אין יידיש, און נאכדעם האט מען געלערנט חומש, אבער איבערזעצנדיג פון העברעיש, איבערזעצנדיג, מיר האבן גענומען יאיוש איז געווען אונזער הויפט טעקסט בוך צו לערנען חומש, אזוי אז מיר האבן נישט געלערנט עברית און ס'איז נישט געגאנגען קיין יארמולקע, און מען האט נישט מען האט נישט געטראכט אין רעליגיע, מען האט געלערנט דעם תנך אזוי ווי דער תנך זעט אויס, אבער אויף אידיש. און איך בין כהאב דארט דארטן געלערנט פאלקשול, און איך האב דארטן געלערנט מיטלשול, secundaria, און דאמאלסט איז געקומען האט זיך געביטן דער דירעקטאר, און אנשטאט דער לערער בערגער איז געקומען אברהם גולום אלס דירעקטאר. איז עס אברהם גולום האט איבערגענומען די דירעקציע פון דער שולע און שולע, און ער האט געגרינדעט דעם לערער סעמינאר, און מיר זענען אריין 10 תלמידות זענען מיר אריין אין לערער סעמינאר, און מיר האבן געענדיגט דעם לערער סעמינאר, און מיר האבן געארבעט גלייכצייטיג האבן מיר געארבעט אין ווען מיר האבן געענדיגט גלייכצייטיג איז דאס געווען 48סטן יאר, 50סטן יאר, האבן מיר געארבעט אין שולע, און ס'איז געווען אינטערעסאנט ווייל אונז האט מען גערופן די יונגע לערערקעס. פארוואס זענען געווען די יונגע? ווייל עס איז געווען די היגע. די איבעריגע זענען אלע אלס נאך אלס געווען לערער פון אייראפע, וואס זענען געווען אראפגעקומען פון אייראפע. און גולום האט געהאט די וויזיע צו גרינדן א סעמינאר אויף צו קענען אנגיין און נאכגיין אידישע לימודים.